Нӕ республикӕйы дарддӕр цӕуы вакцинаци, барвӕндонӕй прививкӕтӕ скӕныны фадат ис цӕрджытӕй 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Уый тыххӕй рагагъоммӕ хъӕуы хи терапевтмӕ ныффыссын. Абон йе нӕниздзинад чи фӕфидар кодта, уыдоны тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Прививкӕ скӕныны размӕ уал пациентмӕ ӕркӕсы терапевт. Вакцинӕ ма скӕнынӕн аххосӕгтӕ куы нӕ разыны, уӕд адӕймаджы арвитынц прививкӕмӕ. Хъараты Альбинӕ коронавирусӕй цалдӕр мӕйы размӕ фӕрынчын, фӕлӕ низы фӕстӕ ӕххӕстӕй йӕхиуыл нӕма фӕхӕцыд. Вакцинаци ацӕуӕн ын ныртӕккӕ нӕй. Абоны бонмӕ нӕма вакцинаци не скодтон, уымӕн ӕмӕ мӕм естественный иммунитет, куыд фӕдзурынц, ахӕм иммунитет мӕм не ис. Мӕнӕ нӕуи фӕнд кӕнын Мӕ антителаты уровень антителатӕм кӕсгӕ кӕнын, анализтӕ дӕттын. Мӕ сӕ показатель сӕ показатель дӕлейау куы уа, уӕд вакцинаци кӕндзынӕн ӕнӕмӕнгдӕр, цӕмӕй тыхст ма уон, цӕмӕй тӕрсгӕ ма кӕнон. Медицинон колледжы вакцинацийы пункт байгом февралы райдианы. Фыццаг уал студенттӕ ӕмӕ колледжы кусджытӕн, фӕстӕдӕр та колледжмӕ хӕстӕг чи цӕры, уыдонӕн дӕр. Температурӕ дӕр мӕм нӕ уыди, ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ бакодтон. Дыууӕ уколы, дыууӕ прививкӕйы дӕр скодтон. Се ппӕтӕн дӕр зӕгъын, скӕнӕнт вакцинаци. Адӕмы хсӕнмӕ рацӕуын дӕр нӕ тӕрсын. Куыст куысты мӕнӕ бирӕ сывӕллӕттӕ, уыдонимӕ дӕр. Вакцинаци арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Се хсӕн вӕййы ӕртӕ къуырийы. Ныртӕккӕ коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скодтой 16 000 адӕймаджы. С тех пор, как открылся центр вакцинации, а стал он функционировать в течение месяца, активно подключились к вакцинации жители нашей республики. На сегодняшний день, то есть на 31 марта 2021 года, у нас привито более 100 человек. Прививкӕ скӕныны бар ис, 18 азӕй хистӕр чи у, уыдонӕн. Хи ныффыссӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы, колл-центрмӕ бадзургӕйӕ, стӕй поликлиникӕты регистратурӕйы. Хъуарцауты Алинӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.